Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Oohaa! Tusun ke 59 lemai tu menyadi ensera Keling Ngayau Raja Naga Tasik tu ke ujung ke agi begulai enggau RTC ba program Ensera enggau Jerita Tuai ke dibai nengah salur YouTube aku tu menyadi au channel RTC Richard Tias Changgan begulai enggau kita kadang-kadang Tiap-tiap lemai, kadang-kadang bisi maya mega aku enda datai ketegal bisi penanggul, bisi kebuah. Nya enda ulih diseliahka kitai menyadi au. Haha. Nya alai terima kasih ngagai bala kita ke semampai nganti, semampai rindu begulai enggau aku tiap-tiap lemai menyadi enda milih ke ba menua Sarawak, Brunei, Sabah, Semenanjung, dini-dini endur kita di Australia, dini-dini endur Lebih agi bala menyadi aku bansa Dayak ari Kalimantan Barat Indonesia menyadi terima kasih agai bala kita menyadi aku ke ari Kalimantan kala bewasap enggau aku madah kediri empu au ha terima kasih agai bala kita menyadi laban ukai nama ne ensera enggau jerita tuai tuai tu ukai semina kitai Dayak ke ba Sarawak tu aja nemu menyadi kita ga nemu asal penatai kitai ke bansa Iban. Endang ari Kalimantan din enti nitih ke ba tusun jerita tuai kitai ke ngelama tu. Au aa. Ba tusun ke 58 aku ngeleka kita ba sentang tudah junau semalau lemai enggau Pengulu Nyimbang ke napat ke apai Kemping Padi tu tadi dah ke ngelaban Raja Naga Tasik. Nya alai tak penapat amat tudah Kemping Padi enggau Junau tu ngayah ke Pengulu Nyimbang. Apo aya pia ku jaku. Aku asuh seduai pia aya. Ika ti ku enda di digat ga di megai ilang. Kami duai tu nadai megai ilang kami duai tu ani peda palik di tubuh kami duai nadai ilang. Pia ke tudah Kemping Padi madah ngagai Pengulu Nyimbang. Ah dah. Nya mah tudah Pengulu Nyimbang tamat nyu begirau asai anak atau iya menyadi pelaba ke maku aku nya. Ukai Pengulu Nyimbang enda nemu. Raja Nangga Tasik tu sigi berantu. Enda ke udah udah nya bisi telaban. Anang agi tu. Ba igat lapa deh. Mansang migat. Eh kitai anak re panggau ni ni tau enda mansang. Pia ku Kemping Padi. Ba anang ka nyaup aku seduai seduai diketa rindu amat nitih ka aku. Iya lapa seduai nitih ka aku. Eh enda bekenya apai pia ku tudah Junau. Kami nemu meda nama utai ke udah nyadi. Nya alai, ninga da peransang Kemping Padi ke munyi nya, nya tudah Pengulu Nyimbang ada nyingkang iya. Taja pan dalam ati bisi nangi takut rawan menyadi, tang nadai ku enggau. Nya endang gintir iya. Nya mah tudah Pengulu Nyimbang nadai betangguh-tangguh. Ada sintak iya ilang iya menyadi. Haa. Iya lalu mansang semak sesemak ngagai Raja Naga Tasik. Kira iya bisi ka sedepa penyauh iya ari Raja Naga Tasik nya. Nya Pengulu Nyimbang ada musin baru malik ngagai Junau. Tudah Junau lalu malik ke bukai ke. Baka kena menemu tudah Pengulu Nyimbang ke malik agi iya. Nya. Musin baru ku tudah Pengulu Nyimbang enda sempat tudah Pengulu Nyimbang ke bepusin malik nya menyadi. Peda dep tubuh Pengulu Nyimbang tar tanggung tudah Raja Naga Tasik nya. Apo. Tak nadai pepadah-padah tudah Raja Naga Tasik tada nempalung ke tubuh Pengulu Nyimbang. Nyuka ninggang tudah Kemping Padi ke benung duduk maya nya. Dinga Raja Dagang Tasik lalu bejaku, Lapa nganjung itu kitu. Di ke ngumbai diri bujang belimbing besi sepa jawa setangga tali. Di empu meh datai kitu. Ndai buah dasuh utai ke baka tu. Nadai guna nyua ngagai aku. Enda dempo mansang kitu. Enda ibuh ngasuh iya. Gadi tadi ngumbai diri empu orang Panggau, orang berani. Ku enda mekala ninga nama di ku ka meda ni naka ni takar pintar merani di. Pia ku jaku Raja Naga Tasik menyadi apu. Ni. Amat tanya kap tudah kemping padi ama amat. Raja Naga Tasik ti munyi nya. Huh. Tudah Pengulu Nyimbang ke Palung ke nya tadi ke nyuka kena kemping padi. Iya lalu nuduk kediri empu. Nyun sugau tudah angkat nuduk kediri empu. No. Nya nah aya. Peda di. Enggai kumbai di bula. Nya jaku kami duai Junau. Pia ku tudah Pengulu Nyimbang. Nya Junau mega bejaku munyi nya ga apai nya apai. Palik dia apai. Ih nadai utai da palik. Seduai tenda ulih arap amat seduai ngereja utai ah. Iya segi ngiga aku ka nya tu pia. Pia lapa seduai mansang dulu seduai lagi mah aku. Pia ku tudah kembing padi. Meda baka nya nya tudah junau lalu ngangkat ke tudah tudah pengulu nyimbang. Bah angkat tua unggal. Angkat tua. Apai udah ngasuh tua aram. Pia ku tudah Junau. Nya meh tudah Junau menyadi ke udah ngangkat ke tudah Pengulu Nyimbang. Iya lalu mansang mega. Singkang tudah Junau. Gadai ke gegadai. Tesempulang ke tudah Pengulu Nyimbang. Laban Pengulu Nyimbang udah ngasai udah nemu. Enda berasai iya tedega tegantung Raja Naga Tasik iya tadi. Nya meh tudah Junau datai dia ada nyu bechekak punggung tudah Junau ngering diri empu. Eh jelu malik kitu kah. Tu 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 anak kemping padi Junau semalai semalau lemai. Pagi enggau indai lemai ngiga apai. Eh enda ibuh ke apai aku. Aku enda deh telaban ka. Bejaku je madah ke dikering eh kengka ke nempalung siku nya ke nadai nunjuk ke di nya pengering. Ti di bangan kering aku satup di uji aku tempalung ka. Ti bangan berani tau anya anak kemping padi. Pia ku tudah Junau bejaku ngagai raja nengah tasik pama orang muda nya. Ah dah. Huh. Nya memata tudah raja nengah tasik tan segala melut malik ngagai tudah Junau. Laban Junau ke madah ke terimpu anak kemping padi. Ada ka jangkam tudah raja nengah tasik menyadi peda Junau tadam kechit nyeliah ke tisi. Oh ngadang nonggal pia ke tudah Junau madah ngagai tudah Pengulu Nyimbang sama mekechit tua. Tudah Junau mekechit tisi kanan. Tudah Pengulu Nyimbang mekechit tisi kiba. Nya mejari tudah Raja Naga nyu entayau-entayau menyakap maut seduai iya akan angkap seduai dua iya. Tang men chukup sikar mega seduai menyadi. Tudah kempih padi nadai bemunyi merening ari tisi nama ulah anak iya enggau Pengulu Nyimbang. Nya meh tudah Junau. Kechit kiba kechit kanan. Tudah Pengulu Nyimbang mega bekenya. Tang Raja Naga Tasik lalu enda tetangkap ke seduai iya. Nya alai nyurut kediri empu mimit, tudah Junau tu tadi nya baru iya bejaku baru. Nya. Anang ga kemping padi bujang bimbing besi. Junau semalau lemai ku ukai besi tu nalah tangkap dei. Burung akau. Huh. Jaku dininggi langit. Ba lapa dah, lapa ilang denda sintak. Ti dibangan kering. Eh lapa sangkuh denda tikau ka. Eh lapa sumpit denda kesuh ka. Pia ke tudah Junau bejaku. Engka Junau tu menyadi ngasuh raja nega tasik nya tasik nya pedis ati. Sigi amat. Pedis amat ati raja nega tasik nya ninga Junau munyi nya. Nya meh tudah Junau semalau lemai ke depalik raja nega tasik tadi. Em nemu. Haa. Tau udah derachun pemintar Junau deh raja naga. Ukai nyenyamai ngul ngelaban Junau nya taja Junau baka nya iya pintar. Huh ngena seleka jaku. Dua leka jaku iya ulih ngalahka orang. Ingat kita menyadi ba pun tu tadi lebuh ke ngalahka bala sedadu raja iya ke nyebut amat dadak ku iya. Palui dadak palui dadak ku iya. Haa nya pemintar junau. Em nya maya nya raja naga amat tak pedis amat ati ngagai tudah junau. Tar tempik tudah Raja Naga menyadi mua ai peda tada begumbang tadi gasak ke Raja Naga. Apo pia ko jaku nya tudah Junau nyung kechit baka nempalung ke terimpu ngagai apai iya. Baka nya mega Pengulu Nyimbang. Datai ba apai iya tadi nya tudah Junau bejaku enggau apai iya. Apai, baka ni runding kitai apai amat kering tu apai pama tu. Ii. Pupuk dulu empai pedis seduai. Pia ku tudah kebih padi ke engka ka nguji anak iya enggau Pengulu Nyimbang. Meda Pengulu Nyimbang surut nya tudah kebih padi tenanggung Pengulu Nyimbang menyadi. Bah sedia kilang deh gat. Tara tikau kemping padi ngagai tubuh tudah Raja Naga menyadi nya mah. Amat tenyu talu-talu tudah siku nya ditikau kia bepegai kilang. Iya menyuka semak Raja Naga Tasik nya tadi enda enda ngadang Raja Naga nya tadi tada pantap tudah Pengulu Nyimbang. Huh. Enda tama wai. Dinga tada semetik aja. Ba tubuh Raja Naga tang enda tama ilang tubuh nya. Liat amat nyu ngigal. Peda da ilang tudah Pengulu Nyimbang tada tepelanting ulih kepe padi nyambut. Ilang nya tadi. Tudah Pengulu Nyimbang tertangkap Raja Naga menyadi tada perekuh ke tudah Raja Naga. Meda pekenya tudah Junau lalu belanda nangi ke tudah Pengulu Nyimbang enda tetan ke seput diri empu laban dep perekuh ke Raja Naga. Nya meh Junau ke enda jugau tadi menyadi ada belanda iya. Belanda tudah Junau meda tudah raja nya tadi ke merekuh ke Pengulu Nyimbang dia Junau tada lalu narit ke pati ikan labang tada entak ke tudah Junau menyadi dujak ke iya ba pala patung enggi Raja Naga Tasik peda tada jelepi patung sigi sepiak endur tudah Junau ngentak ke pati ikan labang. Haa, nya baru tebeleka jari iya ke merekuh ke tudah Pengulu Nyimbang. Nya meh Pengulu Nyimbang menyadi amat nyu bebendar narit ke seput. Ketangkap tudah Junau Pengulu Nyimbang kelabuh tadi iya lalu mekechit ngemai Pengulu Nyimbang ketisi. Dia dulu deh adi, dia dulu deh pia ko tudah Junau. Enda ibuh enggau kena apai. Apai, tua apai. Pia ko tudah Junau madah ngagai tudah kemping padi. Laban kemping padi mega menyadi meda utai ke baka nya. Nya meh tudah kemping padi dang nyemak diri empu begadai. Nyadi pati ikan labang tadi lalu lekat ba pala patung tudah Raja Naga Tasik ke entak ke dudah Junau tadi dah dujak ke dia. Nya alai enda entu tak meruan enda dah. Tudah pejalai Raja Naga deka sak ke nya. Dia tudah kemping padi lalu nelai Junau lebuh maya seduai ke mupuk agai Raja Naga. Igat patung sepiak ujak ke nya baru lagi Igat. Nya aja jarang laban iya. Lagi ku nachah ke ngena ilang lebuh maya enda ngadang nuan mekechit ngachuk ka pati ka labang nya ba pala patung ke sepiak. Pia ku tudah Kemping Padi madah ke Junau au apai alai mah. Nya mah Kemping Padi mega menyadi iya lalu mekechit. Meda Kemping Padi ke ngemai ilang Tudah Raja Naga Naga nya tadi mega mansut ke ilang iya empu ada disintak iya. Nya meh seduai tada betembung betachah menyadi dinga terdir-ding ilang kemping padi nya tadi dah. Ke betachah enggau Raja Naga Tasik nyudah dinga ari Pulau Antu Abau. Nya bala bukai ke ninga ba pulau nya empu nya iya pia ku jaku bala sida kemping padi aya kemping padi benung nachah ke Raja Naga Tasik. Dedinga reding. Pia mega kilap api laban nya ke agi tumu pagi menyadi agi tubah amat nya. Sida udah bedanji sebedau mata hari angkat. Enda tau enda dibunuh. Kilap api mega dipeda besi nya tadi ke besabung. Ati tudah Keling mega tegegetar ati tudah Keling ninga ngi aka kemping padi ke nyu bekenya. Apu pia ku jaku benung meh nya dia. Nya alai sekumbang tudah kemping padi ke bepantap enggau Raja Naga nya tadi endang sengaja kemping padi bepusin kiba bepusin kanan ngelak ke siku nya kiruh mantap iya. Semina ke sekali dua tudah kemping padi, mantap tudah Raja Naga laban iya nemu ilang nya enda tama ba tubuh Raja Naga. Nadai guna iya ke mantap ba tubuh. Tang iya semina nyilat aja siku nya ngasuh iya mantap. Ar pantap derjang siku nya kemping padi endang segi tai. Majak mega iya. Mekechit kiba mekechit kanan. Nya alai enda tak sengaja ga siku nya tadi endang ngingat ke terimpu ke bisi utai ba patung. Lebuh maya nya mega tudah Junau. Iya ada mansang megadai nyubuk ari belakang lebuh dua-dua nya ke bepusin. Ada tarit tudah Junau menyadi. Pati ikan labang kelekat ba pala patung Raja Naga. Dinga tak ada lalu munyi kemanjung Raja Naga deka sak keduri pati ikan labang ke tarit ke tudah Junau. Ada mekeching darah ari pala patung siku nya. Agi! Igat! Pujak ke sepiak Igat! Pia ke tudah kempit padi bejaku enggau tudah Junau. Nya alai Junau mega ada bepusin. Bendar Raja Naga nya ngelindung patung sepiak laban nemu Junau diatu ka ngereja ke patung iya. Nyadi tudah Kepit Padi mega nangkap ari atas. Tang Raja Naga nya liat amat. Pantap mega ba pala enda mega putus. Pantap ba tubuh enda mega putus. Sekumbang ke nyeliah ke pantap kemping padi kenu ku jerita tadi leka kemping padi ilang nya tadi nadai guna-guna dia da kemping padi tada ngena jari iya menyadi tak mukut nendang semua tangkap diperekuh ke mega nya baru junau adan lalu Nanchum ke pati ka labang ba pala patung sepiak peda Adam remi. Raja nega tasik degasak ke nya. Huh. Jelu. Ngelaban jelu. Pati kan labang segi bisa. Kedambi suba pati nya ari endur Raja Gumba debaruh ai. Nya ke dipilih endu benang suba. Lebuh maya endu benang nyandau enggau. Tudah nama nya tadi tudah emparan ke agi mit suba. Nya ke dipilih tudah endu benang pati ikan labang nya. Bisa nya. Meda da Raja Naga Tasik ke udah meremi nya baru tudah kemping padi menyadi ada mantai ke sulat tanduk kijang labang iya. Peda tak dalu enda nemu ku agi ada ba kebelik. Sulat kijang labang nya ke dipeda. Ooh. Meda da tubuh ke udah meremi baka nya nadai daya. Tudah kemping padi tada ngujak ke menyadi ba belakang rekung. Mua ke ari belakang dah. Tudah Raja Naga Tasi mata nyungkurak wai. Darah pansut nadai ditutuk ke ba pala enggau iya. Tar sayat ke mega menyadi semilu nya ngelingi rekung Raja Naga Tasik peda tada putus pala nya. Amat tajam semilu nya. Endang ta semilu berantu. Huh. Nya baru Junau nyabut mega enggi iya. Kemping padi mega lalu narit kepala nya tadi. Sida tiga lalu nuduk ke terimpu ba mua ai. Udah igat, pia ku tudah kemping padi. Nyamai amat mega ku seduai datai muntang ngereja utai iya kati ku enda dapai, pia ku tudah Junau. Laban semaya enggai ke mata hari angkat ngedi mega lalu enda dibunuh. Pia ke tudah Junau menyadi au nganti kitai betemu ba tusun kenangkan ke tu nya alai enggau tu mupah dulu aku nyurangkai ba terkung tu menyadi sehari-hari kerah-kerah jaku tu lemai bejaku mega nadai ngawa mupah dulu aku lagi ku nyambung. Terima kasih.